Günlerden bir gün bir adam yoldan geçen herkese gülmeye başlamış. Yakınları deli gözüyle bakmaya başlamış bu adama. Ancak o her zamankinden daha mutlu ve herkesten daha akıllıyken bu deli yakıştırmasına bir anlam verememiş. Önce bir demet kır çiçeği toplamış yamaçlardan, insanların yüreğine sunmuş. Sonra her yer güzel gözüksün diye uçurtmalar yapmış gökyüzüne armağan. Bununla da yetinmemiş, herkese iyilik yapma fırsatı tanımış. Bütün bu yaptıkları onu öyle çok mutlu etmiş ki, ufacık gönlü hiçbir yere sığmaz olmuş. Asıl deli gönüller yer bırakmamış onun ufacık gönlüne. Ama o bunu hiçbir zaman anlamamış. Saf kalbi, dost bildiklerin niyetlerini hep iyiye yormuş. Bu kalp birini sevmiş sonunda. Gülücükler işte o an kaplamış tüm ruhunu. Deli dedirtecek hale getirmiş. Çünkü her yüz onu gösteriyormuş. Ama seven kalbi ona ihanet etmiş. Hiç sevilmeyecek birini sevdirmiş. Belki de kendi öyle zannetmiş. Sevdiği, bir gün gelincik tarlasındaki nadide çiçek olarak gözükmüş, bir gün dağların sevdalısı kardelen çiçeği olarak. Diğer bir günse sivri dikenleri tüm benliğine batan bir gül olarak. Halbuki sevdiği bir kır çiçeğiymiş sadece. Koparılmayı, sevilmeyi bekleyen, her gün ayrı bir renge ve şekle bürünen hayali çiçeklerden değilmiş ama gel de anlat bu sevdalıya. Günlerden bir gün önceye dönelim, ne dersiniz? Tan yeri daha yeni ağarmaya başlamıştı. Oflaya puflaya bir tepeyi aşmaya çalışan delikanlı, bir tepeyi değil de tüm zorlukları aşmaya çalışan delikanlı da diyebiliriz. Her adım atışında büyüyordu. Onu tam delikanlı çağında yakaladığıma seviniyorum. Söylediğine göre daha küçükken çıkmaya başlamış bu tepeye. Hemen her çocuğun taş atıp kuş vurduğu, bezirgen başında dilendiği, halka kurup kutu kutu pense, elmamı yerse şarkıları söylediği bir dönemde. Küçük bedeni gözüne dağ gibi gelen tepenin yamacındaymış. İlk kır çiçeğini bu yamaçtan almış zaten. Koynuna saklamış bir gün lazım olur diye. Sonra bir adım daha atmış. Bununla birlikte hem boyu hem aklı artmış. Ne yapsam diye düşünmüş. Düşünceleri doğru yolu seçmiş ve tüm gönülleri uçurtacak bir uçurtma yapmış. Üstüne mutluluk ve sevgi tozları serpmiş. Uçurtma geçtiği her yeri huzur rengine boyamış. Sonra bir adım daha atmış. Yine büyümüş. Kendini yalnız hissetmiş bir zaman. Yalnızlığını gidermek uğruna değmezlerle birlik olma yanlışlığına düşmüş. Onlarla insanlara iyilik sunmak istemiş. O iyilik sunmaya devam etmiş ama dost bildikleri bir yamalı gömlek gibi ortada bırakmış onu. Benlikleri bir tepeyi aşmaya yeterli olmamış çünkü. O yalnız ve mutlu yoluna devam etmiş, delikanlı olmuş. Karşılaştığımızda delikanlıydı. Kanı kıpır kıpır kaynıyordu. Bana gel dedi. Seninle mutlu yalnızlığımızı mutlu beraberliğe dönüştürelim. Yalnızlık kendimi aldattığımdan bu yana mutluluk demek olsa da benim için ileride olmayacak biliyorum. Hadi gel dedi yalvaran gözlerle tekrar. Seninle şu tepeyi aşalım. Olmaz dedim. Kırgın gözleri yamalanmış bir gömlek gibiydi. Hiç eski haline dönmeyeceğini bile bile daha da kırdım gözlerini. Kim bilir, belki de kalbini. Sanki paramparça ettim. Benim başka tepelerim var aşılacak. Yalnız ve yolları dikenli. Ne ben senin tepene erişebilirim, ne de sen benim. Benimle gelmiş farz edelim seni. Acılarımla seni üzmek ve halini gördükçe bir acı daha kazanmak istemem. Senin yerin benim yanım değil. Ben seninle her şeye razıyım, dedi. Ama bunu ondan isteyemezdim. Karşılaştığımızda delikanlıydı. Bir gecede adam olmuş. Adımlarına sıkat da olsa gerek. Keşke görüşmelerimizde söyleseydim. Delikanlılık en güzel çağlardır, diye. Biraz yavaş düşün, davran, deseydim keşke. Ama hayat, dur deyince durmuyor, yavaşla deyince yavaşlamıyor. Sevgiler istenmeyince defolmuyor. O da sevdalandı anlaşılan. Bir güzel kır çiçeğine vuruldu eyhat, koynumda sakladığı. Adam an birden küçüldü, aşkı büyüdü, gülücükleri büyüdü. Ama ne garip, tepeler ufaldı, küçüle küçüle cebime girdi. İşte her ne zaman bir adam yoldan geçen herkese gülmeye başlarsa aklıma ceplerim gelir. Elimi sokarım cebime, durmadan karıştırırım. Bir şeyler bulma ümidiyle hep ararım. Her hareketinde beni taşıyan o adamı kendim zannederim. Her simada onu gördüğümü düşlerim. Gülücüklerin yalnız bana ait olduğunu da gülümserim. Bir adım atarım, büyürüm. Bir adım atar, küçülürüm. Sevgimi büyütürüm. Karşılaştığımızda delikanlıydı. İçimdeki tüm kır çiçeklerini ona vermiştim. Sonra adam oldu.